Aunty, ये कितना है? Aunty. Khwnaya rok se. Jotono ani lamsogo ani YouTube channel o, thangnai nugwi sikhana ang oro thangkha. Beltola bazar o nai tongbai khe aswk jora. Maya hwnmani se kwrwi Tiprasa samung thwngma oro. Bole lai phang khalai mikhumu. Kangrai. Tama bo tamo la. Sikang bo omo hwnkhe se. Sikang bo kolok. Amo majai se agra tini phaimani. Kami so. Moso bela to mana nai ang. Sikang bo chanai he phaimani se. Sikang bo majai. Oro jaga se sini. Tiprasa samung no. Omo le tama miya bo. Aro khe. Amo tama kara bo tang se siliya. Kisa sabai le kosoni bumung tama bo comment khaiwi. Khatai soro nai ma thangnai lai phang rok se. Ya dogan. Lai phang mana sinai. Aunty, ये कितना है? Aunty. Khwnaya rok se. Thaiplo. Hai, mama, thaiplo. Aunty, ये कितना है? 10. 10 taka pur. Nama sabo. Kaisa pura 20 taka, kaisa mano. Botol na ang tama, boni tama. Sa khaisi botol bai sa. Tama, tama, bwsa bo. Bwsa, bwsa si. Paporo si tala ser sa na to sanai na. Masa bola ta. Amo moro mare hwnai to. Ono na asna. 300 le lo, 20 rupiya do. Oi, ama thangna oi 20 khama nai hapso. Oh my God! Wow! Namo so, gangla bosok. 10 taka gangla bosok. Manai siblom ba. Buma kore. Sikang to niya wng khana muilok. Oi, mo tang samba mo suma liya bla bla. Kherai de tama ha. Ai, ma bo sa nuya ka tama bo sunu tongo ro ro. Amla. Amla ko tong ha bla. Miya le kama ma te singkha ba te sunu kya. Tamo miya bai. Ko miya watwi bai, moi krai tamo sama moi. Mo sama singklai, watwi miya sama yang kanta. Mo tamo, mo singklai ke sama ma. Ka tamo ko ta. Watwi miya ma te ta, mo te pura nama te, ko ya ma der ma ma ko ja. Ko ya ma. Mana le bang sala. Sambara. Mo te la ko bang mo ta. Ko ya. Aunty, ये कितना है? Duita 10. Kwlwi kosong nai ma. Ani 10. একো নহয় দে, এনে ওপৰখিনিহে, ভিতৰত ভাল। Dolai ma pok pok bole. Makhan di sok rok, kisa sok kisa. Lutiya rok 10 taka khe mante na. Bhadra masa theke ama sama na ta. Paisa na kisa ma to ang kok kisa ya ba. Khalai mo kok bang mani. Bwsa bwsa belai khe phaljaknai mano. Jami somoi hwnba jami mang. Hei yani. Tina bazar hai garo ko phalda. Hai phano bang ko ha aswk ta. Twi dogan mang nai hwnkhe. Duita dige phaimani se. Abo 6ta se bajanai ha. Belai kwthwi gori kha. Yang aisa, yang aisa gori se. Bang ko ha hwnkhe ba. Sujala nani. jotono hambai. Nai tongbai mani bagwi, haikhe ano hamjakma rwi tongbai di. Norokni hamjakma.